Hello, my name is Camila. I was born in the United States, so my first language is English. Even though I do live in the United States, I don't speak English often since all of my friends speak different languages. Hola, ahora voy a hablar español. He podido hablar español desde muy joven porque vivo en Estados Unidos y tenemos muchas personas que hablan español y no hablan inglês. Eu também falo português, mas muitas pessoas dizem que soa como portunhol. Acho que isso é verdade, já que eu aprendi o espanhol primeiro e frequentemente misturo as duas línguas. Richtig, ich kann ein bisschen Deutsch sprechen. Ich habe in die 3. Klasse mit Deutsch so angefangen, aber seit der 7. Klasse habe ich nicht viel davon gemacht. Also mein Wissen ist jetzt nicht mehr so stark wie vor. Менің қазақ достарым көп болғандықтан мен де қазақша сөйлей аламын. Мен Қазақстанның мәдениетін жақсы көремін. Иншалла жақын арада ол жерде барамын. Қазақстандағы менің сүйікті жерлерім Алматы, Чунжа, Шымкент, Қызылорда, Сарыағаш, Үшарал. Мен дағы қырғызша сөйлей аламын. Бірақ менің қырғыз тілім қазақша болушы керек емес деп айтар әлем. Ошондуктан кыргыз тилимди оркундуртургу аракат кылып жатам. Кыргызстандагы эң жакшы көргөн шаарларым Талас, Ош жана Бишкек. Мен уйгур мәдениети ва музыка серебек акырын болмакчы. Уйгурча сүзлөймөн. Мен эң яктырдыран нақшыларынын куписчысы уйгур тилиде. Менің Гулжа ва Чундадан урын достарым бар. Мен уларны хаман бір күні зиярат кылайлаймын. Афганистандан келген узбек достарым хам көп. Шуның үчүн мен оргаган шева Узбекистандагы узбектардын бурус фарк кылады деп ойлаймын. Лекин ишинчим кумул эмес. Узбек таунлары кабы узбек музыкасы хам ажайып. Assalamu alaikum. Ma ham ozragi bugunmusha. Man bulug azragu rafiq daram. Ma ham ozragi ohang nurband asta. Ma ham fikr ozragi ohang ziyad nurband asta. Man yak lalay daram. Ma ham aboy atay daram. Inshallah oyinda man Ozaristan safar mitnum. Argarchi yali ma burunamusha. Ma yali ozragi sabaq qadum. Khoshastum. Tashakkur jor bashi. 我也会说普通话，因为我在中国有很多朋友，尽管我的普通话已经不如以前好了。私は日本人の友達がたくさんいるので、